Rinnew déana arbit an tíir seo ag gabhés a séid ag agus an gnáam sin bhí 7.3 fan céad de chéine ag raguró séad ag feimú mar chatlaí ná goró séad mar chatlaí ar fapar go bhí. Ar tíh bhhaint in na figurí sin mór ach ar an tíh eile bhí 8.4 fan céad de chéine ag feimú nó ag raguró séad mar chatlaí in san déana arbh déarnach a gabhés a héide. Inniu tá géirí an dá figur sin a Israel agus dohhair sin tá méid casúniu le banóg a bhfuil creidimh láidir Catholica eici agus mé géirí ceist a chur orthaí faoin dáthíomh den scéal seo. Láháin bhí mé sépéil Harlair agus bhí méid siar an uirlóir in Eilechan an éomh Hackermint. Agus nuair bhí mé sa sépéil nuair hiic méid cad a bhí ag tuairliú. Fan chéadúir riomh am a héal. Bhí córa onarc agam na dia. Agus le linkú go nóméid is has méid cuioine. And ar hiic méid cad bhí ag tuairliú. Ag bhhiic méid just an grá óhhair seo. Like bhhiic méid go raibh fis ag dia ar ahan rud a bhí ag tuairliú am a héal. Tá go bhór réalacha ag buint leis an agus Catholica. Agus ceapan daoine óga go hairí go bhfuil siad ar an imil do bhhar an réalacha seagus Beiidir ceapan siad nach go fáilte bhain go níos mó. So céir a dhearant tusa lácha. So is asmachtaí mé tam sé 9 minutes fahid agus tam sé ag gobar mar stúrthir the Catholic School Retreat sa Lína. Agus tam sé ag ré cuasaí spiritáta ar fud na tíre den funscoil agus an manscoil. So bhí ancraach agin inniu, bhí mu sa gym, bhí tú taispan dom chunas na múglaí anú in sin. Cumáide sin chaithmuid ama leadas tú ag múnú. Tá tú cosil le chus mhór cailíní agus ná eile tá ag an is tá orta. Ach tá rud ag an rubig difriúil agus an nachhfuil ag an méid sin Beiidir daoine ógan níos mó, sin an creidimh Catholica láidre tá agad. Bhí an creidimh an tábhachtach sa chláán is sa teilech. Like bhí ar an dulthaigh affran a an seachtain agus ghuí mar gacha le ihe mar chláán le chéile. Agus thosaigh mé ag freastal go seachtainúil ar grúpa óg. Agus just thosaigh mé an cadrúh nua seo le dia nach ar riomh agam hena féin. Céir a dhearans tíine óga nuair míonn tú láfa nuair dhearans tú láfa go bhfuil an creidimh Catholica láidir seo agad. Bhí iontas ar reinstíine de bhór gur bhean óg mé agus go bhfuil saol cothram agam. Bhím se ag tréáil, bhím se ag déanam triathlons, téim seach san ihe íbhalam deoch bheith agam. Caithí go mbíonn daoine grana le faoi fásta. Uaireantar nuair féach an daoine ar an aglis, deir siad tá méid sin rialacha agus tá aláin rialacha. Ach an sílamse, an teachreacht a bháimse ón sa scéal, ná an grá a bheith agad faoí agus a gacín eile. Ach bhfuil sagad míthal tuigim an ggurt, nó an ggurtú a rinne ar a lán daoine, tuigim. Tá aithne agamsa ar a lán daoine a rinneú duchar agus do máiste iontaich pásanta, iontaich príobháideacha le so tuigim. Tuigim cén fáin nach freistalín daoine ar an aglis níos mó. So tá sé ar fád feice agam míthal. Idir dom an brontanas nó an rud is fearr a thug an creidimh seo duitse go pásanta. Sna hamantaí deacra agus dúirtha i héal féin for his dóchas. Nuair bhí gach aon rud eile ag boga agus ag aistriú a héal, bhí bun chloch amháin an a sé sin críos.